Magari cun vegn pli vegls, che jeu hai mai tertgau anzi co il basegns dad esser aunc pli fetg part dil ciclus dalla natira, il murir, viver, nescher. Quei en in atelier sentens gie la natira. Jeu era scolaus, ah Lisi, also mi dschevan Lisi, Lisi sa dessegnar exact giu quei, sas. A quei vein nus gia en, ah quel che sa dessegnar giu exact, quel ei buns. A dieus la pictura vai jeu steu emprender tras buns amitgs che jeu haveva getg, che han getg, so, va vinavon, rumpa las convenziuns. A quei, quei atgnamein per uss, also jeu vai adina fatg da quei, aber schon fatg da quei, aber per uss sefetsch jeu aunc quei ch'ins gi in tudestg ni sin romontsch, seigi la libertad dil nar. Ha! L'idea era da far tgei paradox. Buc malegiar giu la natira, l'ei sco quels artists dils anni 860, sondern da far uss in pass vinavon e dir naja, mo no la natira, a malegel quei ch'jeu sentel, ni ni tgei abstract. Jeu crei perquei che che ch'jeu vai tgi che mirava tier e filmava, quei gida ch'ins ei sez pli aviarts, ne alerts buc aviarts. Atras quei arvi canals verrücktes, per surviver connectaus. Aber jeu sto dir sincer, quei maletg ni quella teila quasi esser tschun meters ni con chi ei, quei ei fenomenal, also quei ei uss tgei che che per mei eisi uss ina revelaziun, che quei funcziunescha, tras che quella teila ussa è signor Rubaglias, ni? A quei ein tgei paradox ter quellas teilas che ein adina aschi schi neidias. Jeu vai davos onns pli e pli fetg breigia sche tut ei schi neidi. Quellas surpresas. Urkrampf.